Kessú bridge báñgi giyói, kessú mosót báñgi giyói, kessú road gát báñgi giyói, ar kessú manúic zon hóti óiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añí onoráre fura detail or sáte zibá niki 28 tarikor mazé búsal giyé, íbar babote onoráre kessú hotá hoói. Bout zone fúinno de asé, bout zone Facebook or duara, oinno social media r duara onorá deikkó de tákibo. Toi ehón búsal to giyói. Bout zone bout dhoilla hoór. Hóde Bormar mazé hóde durai faijje Mog baigor uore aái no fare né. Ki ainle hoór. Toi yián ekkán de asé Allar hókum. Iín Allar hókum sára meçer dúl fúinñoti no ure. Céc zun moron accíl, un mori giyói, kismotor hotá, ítarar moot óibar hotá accíl. Allaye, Allar order sára uggúa dúl fúinñoti no ura hóde yián de asé beci biccác gorí añí, hás gorí no maincé no goillé añí beci biccác gorí. Allaye gorí fare de yián. Toi bondaye kessú gorí no fare, bondaye sirif duk di fare de, insanore eddúr fare de. Toi háir ekká no zai. Toi kessú thárir mazé yó de asé kessú borbad ói giyói. Bout dhoilla jinis ókkol báñgi giyói. Bout dhoilla jinis luksan ói giyói. Kessú manúicor hóti óiye thárir mazé. Ar kessú hóti óiye Rengunor mazé. Toi ziyán niki Rengun giya, Tháilend loiyóre, giya loiyóre zaga asé yián, cáyed Malabang hóde yián falla. Yiánor mazé yó mane ki beci hóti óiye de endilla mane hóbor fúna zar. Toi hás gorí báiyain, iín edin Allar gozob nazel ódde añárar uore, kiyólla ódde. Akér zamanor mazé ki ki óibo hoiyé de iín añára honikka hoi no fari. Mogor Allah becók zane, añára eddúr asé, dua goríbar asé. Saitam bóli añára onorá zun añára eçé boi táikki, e dece bidece así, añára zudi cáyed zudi Tháilend óitam, cáyed añára zudi Rengun iyót ziyót búsal giyé iyót óitam, mori giyé de ítarar zagar mazé añára yó óitam, añára yó mori zaitam. Bekkín Allaye gorí fare. Etólla Allar uore beci biccác gorón. Bála gorí cúndor gorí ebadot gorón, fañs wokto nomaz forí, Romzan zargói, ar hoóñtte nomaz de forí, ekkuare forí félaiye ham céc. En hoilé yián onorár befar. Añárar befar no. Añára hár thaimor mazé Allaye zudi basai raké hoilé añára shooting goríle yó azan di félaiye shooting bondo, nomaz forí baade, nomazor baade abar shooting salu abar óde. Yar baade añára shooting abar gorí de. Toi aijjar video de eddúr, hás gorí onoráre beci cúkuriya, onorá añár video saiyó de híyanolla. Ar zetará KMTV soiya fúnoi asó, onorá añár description mazé KMTV r zibá niki Facebook page asé, ibár mazé link asé. Toi onorá zaiyóre uggúa uggúa follow gorí zana, ya beci onorá ekkán onorá support, please, bekkúnore hoóir. Incállah onorá goríba buli acá gorír, ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.